Esma yengem yazdı. Ne diyor? Alışveriş market listesi göndermiş bana bu ya. Lan ne oluyor ya? Bu soya kıyması nedir ya? Helal için istemiştir. Ben Malakas'ın ne demek olduğunu hatırlıyorum. Bir sakin ol. Deli diyebilmek için. Deli değilim ben. Tamam mı? Vejetaryen. Vejeteryan. Malakas. Malakas ne diyor? Biz ajanlar senin gibi geri zekalılara diyoruz Malaka. اللي حبوا